Seperti itu. Aneh-aneh SP yang kali bangunnya banget. Hari Minggu mesti tutup kan? Dia pegang kunci dia gitu. Iya, dia pegang kunci. Ayo dua sana lo ya. Lu. Kena ya? Enggak. Baju mah bersama nggak ada rompi. Pakai rompi itu loh, merah tuh. Kawasmu sama mas. Banyak kamera kan tuh.
Yes. Nah. Nah, dapat Amir. Tengah, Pak. Nah, Ojek, plus. Nah, gitu. Nah, bagus. Sip, terus. Dan. Woi. Ya, dapat. Masuk. Apa Banjir? Belajar. Ulangan besok lah. Besok ulangan kah? Iya. Tahu dan. Kanan, bisa. Amin. Oke. Peringatan ya? Iya. Aduh. Kalau Jawa sama bergerak. Bagus. Bawa dulu. Iya. Nah, kosong sudah belakang mana? Ayo Pak. Jaraknya gitu. Ya, hujan-hujanan sama Pak. Enggak ada dari main. Nah, jalan bolanya. Takung. Enak lagi itu terakhir. Cukup. Astaga, 3 orang lah. Iya, tapi kenapa banyak itu kamu ya? Kasih lagi ya. Ayo, Weng. Lagi tuh lagi Ke belakang. Ya Allah. Karatnya banyak betul gini ya. Bro, malah bos. Jangan malah bos. Bang. Makan dari tadi bilang kenapa lah ini? Ya gede badannya kalau makan 1 juta. Gol.
Gue kan. Kali Ih. Iyo, pasok. Nanti rambutnya dibuat videoku aja loh. Banyak loh, gue paling banyak juga. Tadi nggak memang kayak gini, nggak ketemu. Tuh, ya gitu dong. Kamu tuh kalau ngomong pakai pergerakan nggak sih? Ji, kamu tuh. Aku suapin ya. Dia yang nyetak gol. Ini ya. Kemana Met? Gol ya Met? Wah, golnya jauh anda kerekam lagi. Jauh nyetak gol kan. Jawa. Gimana? Di sini. Bincang ya memang. Gol. Dapat sendiri kita. Airnya. Banjir. Kemarin di paling itu 5 gol kan 6 gol. Ya, cukup dulu sudah belajar. Gol. Indah. Ih, wah, anu. Main ke teh. Ya, gitu lah. Tut, gitu. Gol. Lempar aja. Lima kita juga. Enggak. Itu lagi mau di Liverpool. Ya, bisa ngambil banyak juga. Masih muda. Makanya aku kan ketua dia. Ini